Yaprağı ucundan takacaksın abi. Ucundan takarsan tam şey yapıyor. Gel abi bak. Şimdi şuradan arkadan bütün malzemelerine bakabiliriz. Oradan bırakıyor. Tekerler sağdan soldan kökünü bu şekilde sıkıştırıyor. Can suyu arka sulama verdiğin zaman hiç sıkıntı olmaz. Köküne de bu. Sallayanlar oldu. Tanesi 1 lira, 1,5 lira. Ne kadar az bilmiyorum da. Al abi. Şuraya yazdım. Bir gel abi, şunu da göstereyim bak. Şuradan kapat. Şu an iyi var ya, ben şurayı bak. Bu kadar kaldırmaz normalde. Bu kadar kaldırmaz. Bu kadar kaldırmaz. Anlama mı çekiyor mu? Sulamayla. Yağmurlama yapıyor. Yağmurlama. Ya bunların damlama sistemi de şu. Arkadan 2 tane aparatı var. Damlama ortasında 2 mesafesine çekiveriyor. Yürlü marullardan verme. Gel bana. Ağırlık olduğu zaman Aynen. Ağırlık olmazsa dönmez.